пирӗн, паллах, чи малтан историе пӗлмелле. Пире камсем тымарсене ватнӑ, кӑкланӑ. Эпир ӑна халь кӑштах намӑсланма пӗлетпӗр те шарламастпӑр камсем кӑкланине. А мӗн пытармалли кунта? Пирӗн тӑвансем вакланӑ пире. Ӑна Василий Дмитриевич питӗ лайӑх ҫырса кӑтартрӗ. Хыпарта тухнӑ чӑвашла вырӑсла хыпар на русском дайджест тата хыпарта пирӗн чӑваш халӑхне вунулттӑмӗш, вунпилӗк, вунтӑваттӑмӗш камсем кӑклани пирки. Вот пире тӑван халӑхсем, пире тӑван халӑхсем, пирӗнпе юнашар пурӑнакансем. Ӗҫченлӗхпе мухтанма чарӑнмалла тӑвансем. Вӑл пирӗн нацилӗхӗн, вӑл пӗлмест те вырӑс та кахал мар, тутар та кахал мар, пурте ӗҫчен. Хӑшӗ-пӗри сферӑра пулӗ. Суту-илӳре тепри ӗҫчен, тепри калӑпӑр унта ҫар ӗҫӗпе ӗҫчен пулӗ, ытти сфера теприсем пулӗ. Чӑваш ӗҫчен, чӑваш халӗхе каҫар та фермӑра тислӗк хырмашӑн кӗреҫе тытма ӗҫчен питӗ. Утӑ ҫулма маттур пулӗ тен, тырӑ туса илме пултарать пулӗ. Анчах хамӑра власть патне ямашма пӑратпӑр. Геннадий Николаевич каларӑм реплика пачӗ ӗнтӗ, сӗтӗретпӗр калла Яковлев каланӑ пекех. Ну, чи пире чӑрмантараканӗ вӑл кӗвӗ ҫулӗ. Кирек ӑҫта пырсан та ҫак япаласемпе ура хураҫҫӗ. Паллӑ уйрӑмах вӑл ҫак тӗрлӗ политика акцийӗсем вӑхӑтӗнче, суйлавсем вӑхӑтӗнче. Ну, ку енӗпе ҫылӑхӑмӑр пирӗн ҫылӑхӗ пур Яковлев Иван Яковлевичӑн та. Яковлев, паллах, Иван Яковлевич эпӗ тиркесси ман, ман сӑлтав та ҫуккӑ, тиркеме пултараймастӑп та вӑл, мӗн таран пысӑк ӗҫ тунӑ чӑвашшӑн. Анчах та вӑл та кӑштах хӑй вӑхӑтӗнче ҫылӑхлӑ, калӑпӑр, Николай Никольский пиркиех вӑл ҫав пек калать. Никольский вӗт-ха вӑл урӑх шкул ҫынни вӑл, вӑл Хусан, Шупашкарта вӗреннӗ вӑл. Кара Хусанта ӗҫленӗ вӑл, Чӗмпӗрпе пач ҫыхӑнман. Яковлев вӑл Чӗмпӗр ҫынни калӑпӑр ӗнтӗ. Эпӗ уйӑрса каламастӑп, вӑл каллех пирӗн урок пулмалла пирӗншӗн. Яковлев Николай Никольский пирки вӑл питӗ кӑштах темле тиркесе калаҫни сӑмахсем пур хӑйӗн ҫак аса илӳсенче. Ҫавӑнпа та чӑмӑртану тетӗн пулсассӑн пирӗн ҫак ҫитменлӗхсене паллах пӗтӗмпех пӗтермелле ӗнтӗ. Тутарсем пек пулмалла, эпӗ калатӑп, эпӗ вӗсен паҫӑр асӑнтӑм. Тутарсем мӗнле маттурсем? Халь политика кампани пуҫланчӗ, суйлав кампанийӗ. Калӑпӑр, пӗлетӗп Патӑрьелӗнче тутар тӑнӑ пӗр округра. 13 чӑваш, 12 чӑн пӗр тутар. Тутарсем иккӗн пӗр 50%. Ала ҫӗнтерет унта вӑл. Тутарсем те ҫав та чӑвашӑн сасӑламаҫҫӗ. Ӑна тахҫанах паллӑ вӑл. Эпир ӑна вуннӑнрах, калӑпӑр, иртнӗ суйлавра эпир комсомольск тӑхӑр чӑваш та пӗр тутар. Юрать ун чухне чӑваш мусора пуҫ темелле, ҫӗнтерме май килчӗ. Хальхине каласассӑн, халех унта ман кӑна ҫын мар каламас, хаҫата кирлӗ мар, информаци парать Халӗ мана хирӗҫ калӑпӑр тӑватӑ чӑваш тӑрать унта. Пӗр тутар, иккӗ мар, пӗрре кӑна. Пӗрлеш тутар калас килтӗмӗр, мӗншӗн хальхи? Вот икӗ тутарӗ хирӗҫсе пурӑнаҫҫӗ, питӗ унта вӗсен клансем, вӗсен те хирӗҫӳлӗх питӗ нумай вӗсен хӑш-пӗр ҫӗрте. Хальхи вӑхӑтра пушшех те. Анчах та вӗсем питӗ самант, яваплӑ самантсенче вӗсем яланах пӗр чӗлхе тупаҫҫӗ. Вот вӗсен пӗр япала пур. Хирӗҫеҫ, хирӗҫеҫ, анчах та чи кирлӗ вӑхӑтра ҫук. Ҫав пекех калаҫни, мӗнле тума пултаратӑн тет. Унта ку яваплӑ япала тет калать вӑл. Унта юрамасть. Унта юрать, тепӗр юрать, но кунта юрамасть. Вот ҫапла эп халь ӗнтӗ сӑмахӑм вӗҫленӗ май эп кунта агитацилесе каламастӑп. Хамшӑн та, Геннадий Николаевичшӑн та ку вӑл саманчӗ пул, ҫаврасем пулнӑ май урӑх пирӗн калаҫу теми пулмалла кунта. Ку шута илмешкӗн ыйтасшӑн паллах ӗнтӗ. Суйлав кампанийӗсен те ытти вӑхӑтра та. Ну, паллах ӗнтӗ, ку пирӗн калаҫу теми питӗ анлӑ. Чӑнах та, тем Петрович калашле, ку ыйтупа пирӗн кӗркунне ятарласа тен конференци тӗплӗ докладсемпех тумалла пуль. Хальхи пек тӗплӗ тезиссен шайӗнче кӑна мар. Ҫапла та, тен, паянах Тем Петрович туса комитет текен йӗркелӳ комитечӗ ҫак ыйтупа конференци ирттермешкӗн. Тӑсма ҫавнашкал. Петрович, Каҫарӑр-ха, эсӗ вырӑнтан кайиччен сире пӗр сӑмах кӑна каласа илесшӗн. Тутар чӑвашӗсем ҫапла каланӑ. Апа та пӑхма пулать, капла та пӑхма пулать. Тӗпчемелле, шӳтлемелле. Эп хам чӑвашсене ун пек вӑрҫасшӑн мар, каҫар тарӑхшӑн. Тепӗр япала. Ку калаҫу информаци тени. Никольский Яковлевпа юнашар тӑмалла. Тӗрӗссипе юнашар пуль. Тен, пӗри малта, пӗри пӗр вӑхӑтра, ун пек тепӗр вӑхӑтра, ун пек пулса лартӑра. Хыпара куҫарса яраканнипе, паянхи Хыпар редакторӗпе эсир юнашар пултӑр. Вӑл малти ретре. Ҫавӑнпа та ӑҫта вырнаҫтарасси пирки ну каҫарӑр, эп ӑна хисеплетӗп, ҫавӑнпа сирӗнпе юнашар лартас терӗм. Пулман, пек мар. Яланах кунта пулнӑ. Кӗнекесем кӑлараҫҫӗ. 260 том архивра паянхи кун. Да. Тольятти хулинче Я кунта тоже хутшӑнатӑп. Руководящий пост не здесь. Ну, Тольяттинче пуҫламӑшӗнче чи хастар чӑвашчӗ. Тӗрӗссипе калать, Эп пӗр вопрос ҫакӑнта каласшӑн ыйту. Историпе. Эп вуласан Геннадий Егоров ҫырнӑччӗ кӗнеке. Это кӗнекесем иккӗ те кӑларчӗ, виҫҫӗ те кӑларчӗ пулин. Шумертен пулса кайнӑ тесе чӑвашсем. Ман вот ман та тӗпчес килсе кайрӗ вуласан, тӗпчесен, тӗпчесен, унта-кунта пӑхсан, чӑнах та Шумер чӗлхинче темӗн чул чӑваш сӑмахӗсем нумай. Ҫавӑнпа та ҫак институтсенче ман шутпа факультет, что ли, шумерология уҫмалла тесе шухӑшлатӑп. Пулас ксерокопия 100 ҫул хушшинче ҫырнӑ Шумер чӗлхисене тӗпчесе ҫырнӑ наукӑллӑ кӗнекесене пухас пай, ксерокописем и первоисточниксем, шумерсем ҫырнӑ 100 000 ытла таблицӑсем, клинопись тетпӗр ӗнтӗ, вӗсене малашне пухас пай. Конечно, пӗр ҫултан тӑваймастӑн, пӗр вун ҫул иртет пуль. Вара вулама вӗренсен шӑмӑр чӗлхине, унта ҫурри ытла чӑваш сӑмахӗсем, Вулама пӗлсен пин чӑвашсен мӗнле калас ӗмӗт те ҫӗкленет, вӑй-хал ҫӗкленет, пин авторитет та ҫӗкленет. А так эпир хӑш чух вулан та 15-мӗш ӗмӗрте чӑваш наци пулнӑ тесе вӑл ҫырса хунисем тӗл пулаҫҫӗ. А эсӗ шумӑрсен унта 4000 ҫул пирӗн эрӑччен ҫырнисем пур. Сӑмахӗсем тӗлӗнмелле халӗ чӑваш чӗлхинче пур. Ну, вӗсем пуҫ значит, авалхи сӑмахсем чӗлхи ҫинче пур. Ну, пӗр тӗслӗх кӑна кӑтартам калам. Халь вӑхӑт ҫук пурне. Скажем, ун чух хӗвел сӑмах пулман. Хӗвел шутлан утса хӑпарать, утса анать, утать сӑмахран уту, уту сӑмах. Ҫавӑн пек сӑмах, ҫавӑн пекрех сӑмах сӑмхати тем ҫула юратать юрату, пулӑшать пулӑшу и тем ҫул тупма пулать. И вот ҫав сӑмахсем тӗлӗнмелле хальте чӑваш чӗлхинче пур шӑмӑр сӑмахӗсем. Ҫавӑнпа ятарласа пин тӗпчемелле, может быть, шумеролог пулма Америкӑна ямалла. Унта вӗсем компьютерсемпе тӗпчеҫҫӗ. Компьютерсен сире вот чаплӑ пуль, ну чӑвашла вӗсем пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ман вот ҫавӑн пек ыйту. Малашне пухмалла, ксерокопи, кӗнекисем 100 ҫул уже ҫыраҫҫӗ. Америка, Англи, Италия, таҫти те ҫырнӑ. Ну, чӑвашсенчен ҫавна пулман. Малашне пирӗн ҫав Шумер чӗлхине тӗпчемелле те шутлатӑп. Все, ма. Олег, куда ҫавна кам сӑмах Леонид Петрович главный редактор Хыпар газеты тухса каларӗ. Так, вот по Караганде. Его не статья да ҫырса Совет Чувашине. Но если память не изменяет, Мазар Тагрван Нолтымыш где-то в ноябрь уйӑхӗнче. Вот Чӑваш Совечӗнче 40 ытла депутат. Ҫавӑн пекех. И пӑхӑр, ну, 40 темиҫе да, 46, 47 да. И ҫавӑнта чӑвашсем миҫе пек? 12 ҫын, 14 ҫын. Камран килет ҫав япала, чӑвашсене ҫавна выдвигать тумалли япала. Эпир начартарах пропаганда парапӑр чӑваш хушшинче. Ҫавна начар ӗҫлесе. И самое главное, пире чӑваша пӗтӗм ҫӗрте, хоть руководитель самани, хоть, ну, онда рядовой рабочий самани, икӗ япала пӗтерет чӑваш халӑхне. Зависть пӗр-пӗрне эпир питӗ мӗнле каламалла? Кӗвӗҫӳ. Пӗтерсе пырать пире. И тогда пирӗнтен чӑваш ҫынни, если пысӑкрах вырӑна тухсан, обязательно унта ҫав ҫынна пирӗн путармалла. Хоть руководитель, хоть рядовой ӑнлантарса ҫитермелле мар. Вот ҫавӑнпа ҫак чӑвашсем пирӗн ҫавӑнпа пропаганда ытларах тӑвас пулать, ытларах сӑмахласа ҫак икӗ япалана пӗтерес пулать. Эп абсолютно килӗшеп, кӗреҫе ӗҫлесен ухмах та ӗҫлеме пултарать. Кӗреҫепе мар, пуҫпа ӗҫлемелле. Ҫавна пирӗн чӑвашсем вӗрентес. И кашни ҫыннӑн вӗрен, той чӑвашӑн вӗрентес, вӗренес пулать. Исӗр пӑхӑр Чӑваш Республикине. Миҫемӗш местӑра тӑнӑ 10 000 ҫын пуҫне Чӑваш Республики, ну, при советской власти, халь. Ҫак виҫ-тӑватӑ ҫул хушшинче ведь с последней десятки, то есть где-то 79-й, 79-мӗш местӑран килсе лартӑмӑр 20-мӗш местосене в среднем по России. Значит, япала пырать, ытларах вӗрентес пулать халӑха. И тогда мӗн калаҫҫӗ-ха И, конечно, наци вопросӗ питӗ йывӑр япала. Ҫынна мӑн тума пулать, хирӗҫтерме и тем те каласа пӗтерме. Но эп шухӑшлатӑп, вот ҫав наци малалла аслӑ пулать. Эпир ҫав наци пирки ҫанталӑк каймалла. Кӑш наци, например, Чӑваш Республикинче кунта 67% чӑвашсем 67%, вырӑссем, тутарсем пурӑнаҫҫӗ основная нация. И вот если ҫакӑнти чӑвашсем процент соотношения руководительсене лартсан, обязательно чӑвашсен кунта ытларах пулмалла процент, пӗтӗм ҫӗрте руководитель абсолютно. И процент соотношения тутарсем, вырӑссем ларччӑр, вот ҫав япалапа пирӗн ӗҫлемелле. И, конечно, тогда калашить. Мӗнле ҫак япалана пӗтерес пулать чӑвашсем пирӗн начар привычка тоже, само собой, хайпер вот ӗҫлепӗр, ним те каламастпӑр, но каларӑм, кӗреҫепе ӗҫлеме пуҫлать, а пулать, и пӑхӑр тата мӗнле эрех ӗҫсе халӑх пӗтет-ха. Эрех ӗҫсе мӗнле халӑх пӗтет, хамӑр хушӑрах та. Вот ҫавӑнпа та ҫак япаласене тишкерсе, конечно, малалла ученӑйсем ытларах ӗҫлеме лекет, ҫак педагогический коллективсем тӑрӑх. И не зря, наверное, Канашран ҫанта учительсем чӑвашсем те пур ӗнтӗ, когда чӑвашский языка пӗтересшӗн те. Значит, Министерство образования, пирӗн конгресс ҫавӑн пирки начар ӗҫлет. Хытӑрас пулать, ытларах чӑвашсене выдвигать тумалла, ытларах ыйтас пулать, хӑраса тӑмалли ҫук. Чӑвашларан руководитель ыйтунтан все, и на всю катушку, не жалеючи где-нибудь. Вот ман те каламалли ҫук пуль. Ҫавӑнпа каҫарӑр та, может быть, терӗсчӗ мар калар. Калас официально калама тесе калам. То есть эпир ҫав пек ҫынсене чӑтса пурӑнатпӑр. Нимӗн те тӑваймастпӑр. Вот тогда не брать, вот погнали, тогда не Вот, конечно, националист мар Ефрем был чувашинче ҫуралман, унта та бар где-то. Но самое интересное было, ҫав япала ҫав пулса пымаҫҫӗ ҫав пирӗн. Вот ӗлӗкхи булгар халӑхне илсессӗн, ну ӗнтӗ чӑвашсем те пӗр пир да, пирӗн хирӗҫӳ пулнӑ. Чӑвашсем хушшинче, булгар хушшинче вырӑссемпе, чӑвашсен булгарсен хушшинче пулнӑ хирӗҫӳ тутарсемпе, монголсемпе те пӗр. И вот кӑҫта юн тӑкӑннӑ, халӑх ҫанта пӗр-пӗрне те юратмасть. Пирӗн марийцемпе ун пек отношени мар-ҫке вот эпоха. У интереснее было тоже. Может быть, терс мар я куда поймешь. Вместе пирӗн тутарсем истори пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Мӗнле ученӑйсем мӗнлерех ӗҫлеҫҫӗ? Пӑлхар патшалӑхӗ пирки. Ну, мӗнле ӗҫлеҫҫӗ? Тӗрлӗрен калаҫҫӗ халӗ. Халӗ вӗсем хӑйсем пулсарах Хӑй вӑхӑтӗнче тухнӑ та Мускавра каланӑ, эсир пӑлхарсем тесе вӗсене хушнӑ каламашкӑн. А чӑвашсем те ҫамрӑк ҫамрӑксем Кунта перечисление Хамӑр Мускав институчӗн истори пайӗн пуҫлӑхӗ Геннадий Алексеевич Николаев тен, вӑл Фрикс Маккален истори историне хатӗрлесе кайнӑ май. Ҫакӑ ясман кӑмӑла пулман, ҫапах та ҫакӑ калакансем яланах истори ыйтусем ҫине вӑл мана фильмра пӗр та пулса калама хистет. Паянхи канашлу нумай, конференци пулать, ҫаврасем. Олег Николаевич пирӗн кунта Владимир Петрович Васильевича ҫичӗ ыйту тӑракан пысӑк ыйтусене тӑракан ыйту хучӗ. Тухса калакансем ҫак ыйтусем ҫинчен тӑрӑх калаҫмаҫҫӗ, ытларах мӗнле мӗнле отрасль, кам ӑҫта ӗҫлет, ҫавӑнпа ҫыхӑнтарса калаҫаҫҫӗ. Кунта пирӗн хамӑра интереслекен ыйтусем, пире хамӑра пӑхӑнтаракан ыйтусем чӑнах та нумай. Вот пӗр ыйтӑва илес пулсан, унта пирӗн вот питӗ хитре ыйту панӑ. Чӑваш патшалӑхӗн тӗнчери право субъекчӗ кам пулмалла? Суверенная республика, ассоциациллӗ членӗ, няма пӑхӑнман патшалӑх. Ҫакӑн пек ыйтусене эпӗ глянӑпа пӑхатӑп, эпир нихӑҫан та калаҫшӑн мар. Эпир вӗсене хӑваратпӑр. Такам валли кашни вӑйӗнче шутлать, а шутласа пӑхсан тӗрӗссипе илсен ҫакӑн ҫак ыйту ҫине пӑхас пулсан кунта кун-ҫул или чӑваш ҫулӗ ытти халӑхсен пекех пулмалла пек калӑпӑр. Кам суйласа идеаллӑ калӑпӑр ҫул-йӗр вӑл уйрӑм патшалӑх туса хурасси. Идеал. Литва пек, Эстони пек. Анчах ун пирки эпир нихҫан та каламастпӑр. Вӑл пирӗн кайра ун ҫине такам калмалла. Но тепӗр тӗсӗ тухать, ҫакӑн пек патшалӑх туса хурсан эпир пурӑнма пултаратпӑр-и? Ӑна никам та пек памасть. Пултаратпӑр-и, пултараймастпӑр-и? Тытма пултаратпӑр-и ҫакӑн пек? Вӑл питӗ ҫавӑн пек кӑткӑс ыйту. Мӗншӗн халь вот илсе кӑтартать. Эпир депутата та суйлама пултараймастпӑр хамӑр халӑхсене, хамӑр чӑвашсене. Вот кунта менталитет текен япала. Вот чӑваш халӑх менталитечӗ мӗнле вӑл? Эпир ӑна пӗлесшӗн-и, пӗлесшӗн мар-и? Вот. Мӗнле эпир хамӑр хальлӗхе пӑхсан? Вот ҫирӗммӗш интереслӗ япаласем пек. Документсемпе ӗҫленӗ май, ҫавӑн пек хитре япала тупнӑччӗ. Нумай ҫак чӑваш халӑхӗпе ытти халӑхсемпе ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫланнӑ вӑхӑтӗнче чӑвашсем ытларах пӗлмен, нумаях вырӑсла калаҫма та пултарайман, анчах вӗсем пӗр-пӗринпе хутшӑннӑ. Ытти халӑхсемпе те хутшӑннӑ, ну, ҫав интереслӗ документ тупнӑччӗ. Вырӑс ҫынни пырать чӑваш ялне, чӑвашӗнче пӗлмест, чӑвашсем вырӑсла пӗлмест. Пӗр-икӗ сӑмах кӑна пӗлет. Ӑҫта каймалла тет вырӑсла, как проехать? Пӗр сӑмах кӑна пӗлет чӑваш. Прямо поехать, ытти сӑмахсене пӗтӗмпе чӑвашла калать, хушӑнса калать. Вӑл та пӑркалантарса пӑхсан хальлӗхе пирӗн чӑваш хушшинче вырӑсла пӗлмен ҫын ҫукпа пӗрех, пулман та. Ҫакӑн пек тенденци малалла каяс пулсан, мӗнле тенденци эсир вара куратӑр, пирӗн ачасем чӑвашла калаҫасшӑн мар. Хулара пурӑнакансем пачах калаҫмаҫҫӗ. Яла кайсан пӗр-икӗ сӑмах вӗренеҫҫӗ. Халь яла кайсан пӑхсан та чӑваш ачисене вырӑсла вӗрентеҫҫӗ. Ӑна калама пулать пӗр Раҫҫей политики ҫавӑн пек ҫавӑн пирки ҫакӑн пек эпир ҫакӑн пек мӗн лару-тӑру куратпӑр. Анчах кӑна мар. Никам хушмасӑрах чӑваш халӑх хӑех вӗрентет. Если вӑл менталитет ҫакӑн пек пулсан, вӑл тенденци ҫак ҫирӗм эпир калакан тепӗр виҫӗ пиннӗмӗш ҫак ҫуллар кӗнӗ май Вӑл тенденци мӗн патне пырасси каламасӑрах паллӑ, эп ӑна каламастӑп. Эпир ҫухалма пултаратпӑр чӗнчере. Пирӗн ҫавнашкал тенденци пырать. Эпир ун пирки калаҫма тытӑнма пултаратпӑр. Вӑл пысӑк ыйту. Кунта ҫакӑн пек сӑмах каланӑ хыҫҫӑн мана калама пултарать, тесе вӑл националист. Ну, урӑхла та калама пулать, темле те. Ну, пирӗн вӑл япалана калать, вӑл ҫавӑн пек япала пур тесе. Эп сире каласшӑн мар, вот никам патшалӑх туса хумалла тесе. Анчах та Пирӗн ҫак мӗнле калӑпӑр, хальхи тапхӑрта суверенная республика тетпӗр, да? Вӑл ҫав япала вӑл ман шутпа лайӑх. Анчах та пирӗн патшалӑхра халӗ калама пулман плантӑр, нимӗнле суверенлӑ республика ҫинчен те калама май килмест. Эпир нимӗнле пысӑк ыйтӑва та пӑсма пултараймастпӑр. Пирӗнтен ӑна калӑпӑр Раҫҫейӗнче, Раҫҫей ҫӗршывӗнче эпир тӑвас тенӗ пек пулса пымасть вӑл. Эпир ҫӗр ҫинче сахалӑн. Сахалӑн. Пирӗн урӑхла менталитет. Ҫавӑнпа ҫак ыйтусем пирӗн тепӗр пин ҫула куҫнӑ май ҫав тери ҫирӗп, ҫав тери, мӗнле каламалла, тата йывӑрланса пырать. Эп ӑна ҫавӑн пек шутлатӑп. Вот. Кунта мӗн тума пулать? Вӑл тепӗр ыйту, кунта ытларах Чӑваш наци конгресӗн ӗҫлеме тата хамӑрта. Эп паллах, вот ҫак мӗн чӑваш халӑхӗ кӑна мар, ҫак наци ыйтусемпе кӑштах тишкернӗ май, ӗҫленӗ май вӑл япаласене ӑнлантарать. Ҫавӑнпа мӗн тери пысӑк ыйту ҫак пирӗн Чӑваш наци конгресӗн тӑнине вӑл лайӑх ӑнланатӑп. Мӗн кӑна тумалла пирӗн, мӗн кӑна тумалла мар. Вӑл ачасенчене пӑхса халӑха ҫак наци тытӑмӗпе воспитани парас пур енӗпе те пур енӗпе пӑхса нумай ӗҫлесси. Вӑл пӗр пысӑк ыйту кӑна. Ыттисене эпӗ пӑхса каламастӑп кунта мӗн тумалли пирки. Вӑл ыйтусем ҫине тен чӑнах та эп каланӑ хыҫҫӑн, каланӑ хыҫҫӑн кам та пулса пускалӗ ҫак япаласем ҫинче. Вот манӑн ҫавӑн пек хамӑн иккӗленӳллӗ ҫавӑн пек эпир тепӗр пинҫуллӑхра пире ҫав тери йывӑр ҫул тухса тӑни. Ҫак тенденцисене пӑхнӑ май мӗнле пырать пирӗн тенденци? Чӑвашла калаҫман, юрлама пӑрахсан, тата пирӗн хамӑр чӑваш халӑхӗ калать, чӑвашла калаҫсан, пирӗнпе чӑвашла ан калаҫӑр, вырӑсла калаҫӑр. Пирӗн юлташ пӗлмест чӑвашла. Тата кафедра ӗҫленӗ май юратӑп та, чӑвашсене юрататӑп. Килӗшет, юратнӑ пулсан, анчах вӗсене вӑтӑр ҫул пурӑнса миҫе сӑмах вӗрентӗр чӑвашла? Пӗр сӑмах та пӗлмест. Пӗлетӗп, театне вырӑс сӑмах вӑтӑр ҫул хушшинче. Мӗншӗн вӑл? Эпир япӑх халӑх-и? Или пире ним вырӑнне хумасть? Вӑл тепӗр япала. Ну, кунта истори япала, вот истори ыйтӑвне ҫӗкленӗ мар. Истори вӑл ҫав тери кӑткӑс япала, ҫапах та вот кунта ҫав пек компаниллӗ майпа татса пани вӑл, ҫав пек шутлани, ним патне илсе пымасть. Эп тепӗр чухне студентсем умӗнче калатӑп, Ҫавӑн пек теори пур, вырӑс халӑхӗн историпе ҫыхӑннӑ теорисем темӗн чухлӗ. Вӗсене вуласан вӑтӑр-хӗр теори те пур. Вырӑс халӑхӗ мӗнле пуҫланса кайни, ӑҫтан, ӑна халь те вӑл ыйтусемпе танлашаҫҫӗ. Пирӗн чӑваш халӑхӗпе историпе ҫыхӑннӑ ыйтусем, ҫавӑн пек кӑткӑс ыйтусем, вӗсем унтан нимӗн чухлӗ те кая мар. Ман шутпа вӑл ыйтусем пурри наука аталанманнине пӗлтермест, вӑл йӗркеллӗ япала. Вӑл пулать. Тепӗр ҫулсенче те пулать, малтан та вӑл пулнӑ тавлашни. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек ҫӑмӑл майпа кайса, вот истори, ҫантан примерно тухнӑ чӑвашсем тесе вӑл пире ним патне те илсе пымасть. Эп тепӗр чухне калатӑп. Вот Суматра, остров, полуостров, унта те мӗнле шутлатӑр? Чӑвашсем пулман-и? Чӑваш сӑмахӗ пекех ҫӑмарта. Мана сейчас калать, пулма пултарнӑ вӗсем пек, вӗл пин ҫул каялла Кимӗпе лайӑх ишме пултарнӑ. Унта тепӗр остров Ява, чӑваш сӑмахӗ йӑва. Ҫакӑн пек майпа кайсан эпир чӑнах та истори ҫырма пулать. Ӑна заказ памалла пирӗн халь, мӗнле каламалла. Краевед нумай пурте истори ҫырать, ун пек истори вӑл ҫырма пулать темиҫе кунлӑха. Анчах вӑл никама та тивӗҫтермест. Ҫавӑнпа понимая, пирӗн кунта мӗнле йывӑрлӑхсем? Пирӗн кунта губерни хули пулман, Чӑвашра пулман, вӑл Хусан, Чӗмпӗр. Кунта пирӗн библиотека та пулман, пысӑк ҫав пек библиотека. Кунта пирӗн кадрсем те пулман. Ҫавӑнпа эпир вырӑс калай калапӑр, темиҫе ҫӗр ҫул хушшинче ҫав пек кадрсем ӳстернӗ школа, шкул хатӗрленни пулать. Пирӗн халь 100 ҫул та ҫитмен те. Никольский, вот, Тинехпи, Комиссаров, вӗсем пуҫарса яканӗсем пулнӑ пулсан, Эпир ҫак 10 ҫул хушшинче Сар ҫинче ҫимӗке ирттерес пулсан сире ҫимӗк эрни ҫитмест. Никольский, Ашмар тата ыттисем те. То есть тӗрлӗ формӑсемпе усӑ курса эпир хамӑр аваллӑха, хамӑр тымарсене тӗпчеме май тупатпӑр пуль тесе шутлатӑп. Ку вӑл енӗпеле государство программисем ҫинчен калас килет. Виҫҫӗмӗш конгресра каларнӗ ку ҫинчен. Ну, Самарӑсем туса пӗтермерӗҫ-и, Калмыков питӗ тӑрӑшса госпрограмма тӑвассипе ӑшталанчӗ. Унтан пушкӑртсем халь тӑваҫҫӗ. Госпрограмма тумашкӑн сирӗн юлашки калаҫура ҫирӗплетсе парса хӑварнӑ. Государственная программа развития диаспоры, диаспоры башкирских чувашей. Ҫавӑн пекки кирлӗ кемӗр чӑвашсем те, тутар чӑвашсем те, тутар чӑвашсем пур-и, Леонид Петрович, пӗлместӗп. Тутар чӑвашсен аталану государство программи. Вӑл эп ӑна пӗлместӗп. Тюменсен пур, кемӗрсен пур, ытти ҫӗрте тӑваҫҫӗ. Государство программине тумасӑр эпир ниепле те малалла каяймастпӑр. Ман шутпа ку енпе пирӗн чӗмпӗрсем тӗслӗх пама пултараҫҫӗ. Вӗсен культура автономине лайӑх йӗркелерӗҫ, вӗсене администраци майлӑ калаҫать. Ҫапла ку енӗпе эп каласа парасшӑн, государство программи ҫине мӗнле те пулсан хӑвӑртрах куҫмалла. Фольклор шайӗнчен хӑпарса ҫитрӗмӗр тесе шутлатӑп. Халӗ. Пирӗн сирӗн пата янӑ конгресс янӑ ҫыру ҫинче пирӗн мӑн канашларӗ те пулса иртмеллеччӗ. Йӗркеллӗ ыйтусем сӳтсе ямалла унта пирӗн. Ҫӗнӗ пайташсене, ҫӗнӗ членсене пирӗн канаша кӗртсе ҫирӗплетмелле. Мӗншӗн тесен ҫӗнӗ пӗрлӗхсем нумай йӗркеленчӗҫ. Самар облаҫӗнче хӑйӗнче виҫҫӗ-тӑваттӑ, ытти ҫӗрте вӗсене эпир шута илмелле, сире информаци пӗлтермелле. Ҫапах та пирӗн калаҫура эп ҫапла пӗтӗмлетӳ тунӑ пулӑттӑм. Госсовет суйлавӗ ҫинчен калаҫрӑмӑр кунта халь эпир. Ытти-ытти ҫинчен. Вӑл ыйту Чӑваш Республикинчи Патшалӑх Канашне суйлас ыйту вӑл пур ҫӗрте те пӗр пекех тӑрать. Валентин Иванович класса пулсассӑн эпир мӗншӗн Самар облаҫӗнче виҫӗ чӑвашна кӗртейместпӗр тесе ҫӗмӗрлеттӗмӗрччӗ. Мӗн чухлӗ чӑваш, миҫе пин чӑвашне кура процентное соотношение депутатов или руководителей предприятий, административных органов. Вӑл пуриншӗн те пӗртен. Самарта та сахал, Тутарта та сахал, ыттисем те сахал, Чӑвашра та сахал. Кунта хытарсах калать, темиҫе хут Чӑваш Республикинче наци идейишӗн кӗрешмешкӗн Самартинчен, Чӗмпӗртинчен ытти ҫӗртен виҫ хут ытларах марлӑх йывӑртарах. Кунта самант ҫапса хуҫаҫҫӗ. Пӗрре кӑна асӑрхамасӑр сӑмах каларӑм иккен виҫ ҫуллӑх тухса ӳкетӗн урапа ҫинчен. Власть органӗсене кӗресси вӑл пуриншӗн те пӗрремӗш проблема. Чӑваш Республики пирки мӗнле майпа тума пулать ӑна? Ӑнлантарса-и? Влаҫ умне ыйту лартса-и? Макӑрма начна чӗчӗ памасть. Влаҫа кӗмесӗр нихҫан та эпир тан халӑх шутне лараймастпӑр. Хӑть Пушкӑртра, хӑть Самарта, хӑть Чӗмпӗрте, хӑть Тутарта. Иккӗмӗшӗ, влаҫа ларасси чӑн малтан укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. Ну, каласа ӑнлантармалла мар. Камӑн укҫа енчӗкӗ лав ҫинчен, машина ҫинче выртать, вӗсем шӑхӑрса кӗрсе губернатор, генерал-губернатора даже. Ганна Игнатьевна калаҫрӑм та эпӗ. Вӗсем мӗн пур халӑх тенӗ пек хӑйсен малтанхи губернаторшӗн укҫапа сутӑн илсе уйрӑмах ҫурҫӗрӗнчи халӑхсене генерал-губернатор губернатор вӗҫсе пырса ларчӗ. Иккӗмӗш ыйту чӑвашӑн. Мӗнле пулмайсемпе пур ҫыннисенчен вӗренетпӗр-и? Хамӑр маҫаксене аса илетпӗр-и? Ехрем хуҫасене-и? Укҫа-тенкӗ ҫапма вӗренес пулать. Эпир укҫасӑрах ҫӑпата сырса тунӑ пӗртене иртсе кайнӑ вӑхӑт япала. 21-мӗш ӗмӗре укҫа туса кӗмесен чӑваш кӗреймест. Фондсем Шупашкарта фондсем тӑваймарӑмӑр. Тума хӑтланса та вӗсем вӗҫе-вӗҫе кайрӗҫ. Чӑваш пӗрлӗхӗсен хӑвӑрӑн фонд пулмаллах. Ялан кӗлмӗҫленсе ыйтса ҫӳресе хисеплӗ ҫын пулайрас ҫук. Килмелле Шупашкара, каймалла Мускава, каймалла Камчаткӑна. Сирӗн пӗр-ик ҫын, хотя бы пӗр представитель киле хӑҫан та парса ямалӑх укҫа пулмаллах. Мӗнле майпа тупатпӑр эпир ӑна? Вӑл хамӑртан килет. Ун ҫул ҫине пӑшалпа тухатпӑр-и е каллех чикӗнсе ани ҫине кутӑн чикӗнетпӗр-и? Вӑл ӗнтӗ пӗлмест, мӗнле тупма май пур. Суту-илӳпе те тупмах лекет. Ну, укҫан шӑрши ҫук тӑвансем, пире ҫаратас пулсан пирӗн те хирӗҫ ҫаратма пӗлмеллех. Виҫҫӗмӗшӗ. Эпир лайӑххи нушаллӑ пурӑнни вӑл харама япала. Эпир каятпӑр. Пирӗн хыҫҫӑн пулакан ӑру пирӗн ялава малтан ертсе каймасть пулсассӑн, эпир паян калаҫни пухӑнни ниме те тӑмасть. Вӗрентӳ ӗҫӗ, шкул, клуб, Библиотека, вулавӑш. Вӗсене ҫине тӑрса пирӗн культура центрӗсем, культура вучахӗсем мӗнле те пулсан тӑвасах пулать. Унта истори те, чӗлхе те, унта пирӗн ӑс-хакӑл, унта дух нашего народа должно быть. Дух народа. Не столько книги, а сколько дух. Пирӗн хамӑрӑн мечет ҫук, пирӗн хамӑрӑн чиркӳ ҫук, пирӗн хамӑр синагога кирха ҫук. Кермен тума пире ларттармаҫҫӗ, ҫунтарса янӑ полицейскисем лартса пире унта кӗртмен. Хальлӗхе ман шутпа шкул, клуб тата библиотекӑна пирӗншӗн чун, чуна пӗрлештерекен ну, чиркӳ вырӑнне, мечет вырӑнне пулма пултарать.